Nasekusikhatsi sekufa kwelusha Nkosi, pho-ke awusasicwayisi ngani? Upheka usihlunga, uyasihlutha, usiphula wonke emalunga emtimba, uthatha bonke labasondzelane kakhulu netimpilo tetfu. Imindeni tinhlanti setishelwe ngemanti, naku nemifula iyoma, tindzaba tiyangihlanganela. Kwamina ngibona sekungihlwela kakhulu emehlweni. Kuletinsuku tami letibaliwe Nkosi, ngicela ufezekise emaphupho ami ngembi kwekungithathela umphefumulo wami. Buyephi buntfu ekufeni? Ngikhulekela nakufa lekungangcongcotsi. Bantfu bakho bafisa kwetintuthwane tingene emafutheni. Mhlawumbe tinyembe tetfu tiliphawu lekupapata kuwe mdali, ngoba njalo nasikhalela imphefumulo lehambile siphindze sifihle labanye kungakapheli ngisho inyanga. Bahambile bomnaketfu nadzadzewethu bangakazivalelisi. Sisaba ngisho nekukhala kwatibani, mhlawumbe nasekuseni kungenteka singasavuki sonke siphelele. Sonke siyavuma stoni, kodwa sekuthi usithathe sonke sizathu asisiboni. Namhla emajuba sahluthiwe, ancuthwa tonke tinsiba. Ingcindzezi seyicindzetelwe lifu lelimnyama. Ngibathe ngiyayihlengeleta indlela, ngiphe kuhlengetela tinyembeti angiyiboni. Bona lapho unyathela khona mfana babe, uneligibe lemphefumulo yebanaketfu, unyathela ngebunono. Maye besihle sipho sakalikhele, namhla sesiyohlabelela emazulwini. Ngiyathemba kutawuphola emanceba, kubuye lithemba nasemndenini. Ulale ngelicolo nawe Xolani mnaketfu, imikhuleko yethu takupheleketela. Ngiyathemba inkosi itawukwamukela emazulwini. Kwaze kwathokoza kwajabula kufa. Nani leniphansi thokozani, nimamukele nangu lenametha ngekujabula kwenu. Bomashele sekuvele kwashelela ngeliphutha umphefumulo waMancoba. Kube siyakhona kukuncoba kufa, kube siyakuncoba, kodwa kukodwa nje kufa kunguMancoba, kanti nguJesu kuphela lowancoba lithuna. Nilale ngekuthula machawe, sesiyosala sinibongelela maciko ngebuciko benu emndenini yakalikhele, bomkhabela bakaNgomane kanye nabomashele. Ingcindzezi yonke iphelele, akwehlanga lolungehlanga. Ngci, indlovu lenhle leya.